Hnub no na yom, ua neeb thiab nyab neeb kom tus me nyuam ab tshiab plig na yom. Ces rau peb tib si rau tus me nyuam ces mob coj los pe na yom. No yog vas thib 24 no yom, lub 11 no yom. Peb yog neeb kom tus me nyuam no ces muab tis ua npe hu ua Txheej Yim no yom. Cov muaj chaw khwv ne hais ko. Peb tso, peb tso. Plaub txog, plaub txog. Plaub txog thiab, plaub txog tseem tshuav peb txog ib sim tshuav ib txog rau tav lub rooj los yog tav no los. Los nyob tsis muaj txog tsis tshem tag, txog tsis tshem tag, los nyob tsis muaj txog tsis tshem tag, laj pab cov me nyuj ib pab, cov me nyuj ib pab, mus laj pab los muaj koob cov tub pab los noj Hnub no neb ua niam ua txiv los hais tias muab peb tso peb tso los neb ua niam ua txiv los nyob txiv, peb tsoom niam hlob txiv ntxawm los hais tias muab los puag neb txiv me tub txiv yim no kom nyob nyob nws txiv na, los nyob ib txhia ib txhia, kom thaj neeb tsis tau ua poob tuaj tsis ua, yuav ua noj dawb paug li. Hnub no me tub Tsheej Yim no los nrog neb ua niam ua txiv nyob los nyob ib txhia, me khib tes tias kiag rau, nyob kiag nrog mog, ua siab ntev los hnub no peb txiv Hlob Vam Neeb se, Hlob Vam Neeb tuaj, Hlob Vam Neeb twg twg maj rau mov Hlob Vam Neeb tias, xav qhov ntias los kuv tsis tau koob kas koj rau twg twg rau los. Koj rau kiag mov ces noj tsis khiav lawm thiab. Yog tsis hais lus li yuav cas na. Lub pas tag lub nyem tau ib tes yom, yog ib tes. tau txij lawm, los nyob kom tsuas tsuav tag neej tau ua pob tsuas tsis tau ntiav na. Tus no tseem tus koj npaj kuv tuaj koj tias tseem yuav poj niam los? Tus ntawd los? Yuav kua muab tiag. Yuav tiag na. Tuaj txob nthav. Tuaj tsis tuaj los? Kom tuaj no tab sis mas qhov av lawv kom theb qhov av no ces nws thiaj qha lawm. Hu li cas na? Nyiaj Mas. Nyiaj Mas. Txiv hais no, hnub no neb tshav zoo siab zoo Kuv mas, kuv ua no na, hnub no kuv nplig cuag kom tuaj xwb. Rau qhov tias kuv yeej hais tias kom tuaj xwb xwb, yog tsis tshwm no ces kuv tseem rov qab hu yog tias seb kuv tseem ua ncaj lawm. Yog tus ua tsis tiav, yog niam pob caug tsis tuaj ces kuv ncaj tias tus no ua tsis paub. Niam pob caug tsuas tuaj, tsuas tuaj ntawm niam pob caug xwb lauj, tsuas tuaj tuaj ntawm kuv lawm. Kuv tseem ua ncaj lawm, hnub no kuv tias kom tsuas tuaj, tsuas tsis tuaj ces kuv tsis ua li xwb ntag lauj, ua ncaj lawm. Seb nws puas khwb xwb los. Thov kiag cov sab nram ko. Tiag tiag mas tus thov los mas thov sab nram tib yog, sab pem no mas tsis yog los. Thov tej mas yeej yog cov zaum sab nrad, tab sis mas wb yog tham lus quas mus hais tias hnub no me tub me nyuam siab ces thov kom nws pab khwb no ntag. Neb kuj tuaj tuaj kuv tsis tuaj. Kuv tseem ua ncaj li kuv cov cuas lawm yog tsis tuaj kuv tsis siab li. Lub no ces me ntsis tus no mas los khwb xwb yom. Tau cov neeg los zaum lub hov. Pom plig, pom plig, plig puas los. Tom me me seb, tom me me khi tom qhia. Xab maim no cov ceg no ib ntev ntev los tsis peb cov ceg laus thaud los. Los nyob rooj nqaij zaum rooj no mas noj tsis tas ntau ntiav dag haus tsis txog los rau koob los muaj npe nyob tsis tshem txaj pw tsis tshem yawg nyob tsis tshem niam pw tsis tshem txiv los nyob rooj nqaij zaum rooj no nyob rooj nraub zaum rooj ntxaws nyob rooj dev zaum rooj caw tsis ua tuaj mus tsis tshiab tsis ua suav mus tsis txim los nyob ib siab zaum ib sim muaj tua rau ntxhais rau.